Ces pom hais tiag. Cov cub. Yog pom paj. Cov tiag. Yog pom paj. Cov tiag. Yog pom paj, ntxim qab kawg. Nyob zoo, tam sim no wb los txog rau lub khaj na, Nab Nkeeg ob yom. Wb los mus saib ntses thiab wb los mus ncig sim no muaj cov ntses coob nyob rau sab hauv sim kuv coj nej mus saib tias zoo cas yom. Peb coj nej mus saib, peb mus saib ntses ua ke sab hauv na. Koj saum hauv, cov ntses coob hauv. Cov no ntses, cov no pom tseeb. Ntses pob hais tiag. Koj saib no, muaj cov a has no hliv rau lub khov, hliv rau lub thauj no tawm puag hauv ces ntses coob tiag. Cov tooj. Cov cub. Yog pom paj. Cov tiag. Yog pom paj. Cov tiag. Yog pom paj, ntxim qab kawg. Ub, ces coob tiag yom. Lawv hab. Coob tiag xi nim. Yog lawv pub pem peb zos mas tus noob tas no. Ub, sib txiv qev. Pom paj mus yom. Cas cov tod tsis los yog? Cov ko tsis noj has no. Cov tod ko tsis yog pom paj yog. Tsis yog, yog cov ko ntses dab tsi. Nab Nkeeg ib lub no. Puag nrad, Nab Nkeeg ib. Lawv pub yog nws paub yog. Ntog, yuav. Es kuv thaij kuv. Cov ntses nyob rau no kuv muab qhov a has no hliv rau hauv lub thauj no, hliv rau lub thauj no ces tawm nrad cov ntses coob coob nrad. Cov ntses nyob rau no. Hliv tag nrho rau. Tiag. Tiag, ntses os. Tsoo nti hauv no xwb. Ua pom ib lub nplaum ces tsis tag nrho. Yog tseem tshuav ib co nyob deb. Zoo ntawm no, nws yog tus dej Nab Nkeeg tawm ntawm lub qab, tawm pem lub qab khaj no los yom. Cov dej tawm pem lub qab khaj no los tso los pem no los. Cov ntses no tuaj nyob qhov no es noj cov a has ntawm no, thiab neeg nyiam tuaj pub a has rau. Coob tiag. Faib tag nrho tsis muaj a has li os. Twb tsis muaj cov loj no. Ntawm no yog khaj Nab Nkeeg ob no yom, khaj Nab Nkeeg ib na yom. Wb los txog ntawm no ces wb tseem los saib ntses. Nws yog ib tug kwj ha dej loj nti ntawm no yom. Tseem los saib cov ntses coob nyob rau hauv no na. Wb pub a has rau, a has tag cov ntses khiav rov qab tas.